Aujourd'hui, on ouvre la case 23 du calendrier de l'Avent Nostibé. Donc, case 23, l'avant-dernière case du calendrier. C'est passé super vite, j'espère qu'on va avoir un bon produit. D'ailleurs, n'hésitez pas à vous abonner à la chaîne si c'est toujours pas fait. Et on va ouvrir la case 23 qui est juste ici. Ça me fait un peu peur les grandes cases, j'ai l'impression que c'est toujours des goodies. Bon, c'est pas un produit, je suis un peu deg. Je sais pas du tout ce que c'est une petite pochette. Bon, je crois savoir ce que c'est des papiers matifiants qu'on met pour les peaux grasses, pour le front, etc. C'est dommage parce que du coup c'est pas trop utile pour moi, c'est pas vraiment adapté à mon type de peau. Donc on se retrouve demain pour la dernière case.